Hilang sini lah speknya nih P5 nya. Kan sini ada speknya P5. Nah kita cek dulu. Nah Pigen udah masuk lah, Pigen nih nah. Coba apaan dia aja. Nah ini nah harusnya pakai passboot. Biasanya passbootnya nah masuk ke Windows, menu passboot. Nah kadoi lagi nyeting di BIOS. Nah ada lo Pigen lo 128 GB SSD. Beli di mana Pigennya? Bos metadata BDJ. Nah Ada fokus mana? fokus. Hancap lagi beli yang pada tuh ya. Ini kan lihat soalnya yang mana? Ada yang tadi berapa? Yang apa rasa harganya? Sama aja, cuma lebih laju bang kecepatannya alertnya tuh. Nah, Pigen garansi 3 tahun. Iya lah, masih 3 tahun. 3 tahun ini garansi di metadata tuh. Berapa Ji? Mereknya? SanDisk bang. Tapi SanDisk ada bergaransi. Gimana toko Pigen ini masih di anu lah. Kamu mayo di metadata. Oh 6 GB nah pas rate-nya nah. Bisa. Enak bukan kayak gini yang laptop pula. Yang mana? Laptop pula. Anunya SSD-nya. Sudah SSD lo tuh? Tapi aku naikkan anunya. Oh, anunya kapasitasnya. Kapasitasnya. Itu jadi eksternal. Halo. Bisa juga. Bamos dulu nah. Kena dulu. Lamanya tuh anu ikam nih.